Faafetai i le Atua ua maua lenei laolao taua tatou te talanoa ai ma o tatou faasoa ai ona o mataupu ua tulai mai i le tatou Iunivesite. O lou tulai i le taeao lenei e fai ma sui o Samoa atoa. Sui o Samoa atoa ma le tatou Malo. Ua tuu uma galuega a le Kapeneta ae matou omai. Ia atu le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, omai Matagaluega a Leoleo ma nisi o Matagaluega a Leoleo, tatou te feiloai i le aso ona o le faafitauli ua tulai mai i le tatou Iunivesite. O le faamoemoe o taitai o le atunuu i futia ua sola ma aso ua alu, e faatu le nofoaga lenei mo tupulaga lalovaoa ma tupulaga fai mai o Samoa mo le lumanai, ina ia aoaoina lelei, taunuu le taunuuga lelei, ma ia maua se manuia mo oe, lou aiga, lou nuu, lou itumalo, aemaise lau fesoasoani i le aotauina o outou e tou te popoto, tou te omai e tautua le tatou atunuu, tautua nuu, tautua itumalo, tautua ekalesia, tainane le tatou Malo. 1984 na amata ai le faamoemoe lenei. Sa na o le 42 tamaiti. Tausaga lenei, ua ova atu ma le 4,000 outou. Ma le faamoemoe ua 40 tausaga talu ona tapena e Malo, e le tatou Malo, isi taitai ma isi Palemia ua uma atu, le faamoemoe lenei i le Iunivesite o Samoa, le papa i Galagala. Masalo nisi o outou tou te le malamalama i le uiga o le upu lea, papa i Galagala. Ma o le taeao lenei, afai e te le iloa, ou te manao e faalogo lelei mai, ina ia outou silafia le taua o lou auai i inei i le lotoa lenei. E le o se mea na faafuaveta le manatu o taitai o le atunuu. O le mea e lelei ai tupulaga o lalovaoa o outou ma fanau, ma fanau a fanau mo le lumanai. O le papa o le galagala, o le eleele lenei o le Fale Vaimauga, e i ai le papa tele nai tua i i, vaitau o Samoa, e le i ai ni afi. Sa nofo ai le sauai i tua i i. Na o ia lena e i ai le afi. Ona sau ai lea o le toa o le Fale Vaimauga e igoa ia Titi Talaga, alu fasioti le sauai lea ae sau ma le afi. O le afi lena na mafua ai ona maua le afi i Samoa. O le faatomuaga o le upu na ala ai ona faaigoa le Iunivesite lenei o le Papa i Galagala, o le mau a taitai o le atunuu, ua lava le taimi e toe taumafa mea mata ai le atunuu, a ua tatau ona taumafa mea vela Samoa. O le afi lena na amata ai loa ona faaaoga le afi e kuka ai mea taumafa a le atunuu. O le uiga o le tala lea, e le o toe taumafa mea mata le atunuu, ua taumafa mea vela Samoa. Ma o le fatu atoa lena o le mafuaaga o le faaigoa o le Iunivesite lenei, o le Papa i Galagala. O lona uiga, ia tupuna atu i nei manuia fou o le atunuu. O aso ia sa taumafa mata mea a le atunuu, a o le nofoaga lenei, ua fitoitonu lona faaigoaina ia taumafa vela mea taumafa a Samoa. Tupulaga uma ua tatou mafuta i lenei aso, lagona lava le faanoanoa a le tatou Malo, ona o tulaga ua tulai mai ia outou. Ua mavae isi augatupulaga e fia i ai faafitauli, Ae le i tulai pei o le mea mataga lea ua tulai mai i le taimi lenei. O le a le mea lea ua tulai mai i nisi o outou? Tulou lava, outou o lo o outou mai pea i le aoga o lo o i ai le amio pulea. O lo o tumau pea le faasinomaga a outou na aoao ai outou e outou matua, o le a? O le tama ma le teine Samoa e aoao ma fafaga i upu ma tala. A o tama a manu e fafaga i fuga o laau. Afai lava la o oe o le tama ma le teine Samoa o e sau i totonu o le lotoa lenei e aoaoina lelei oe, e te sau foi e te iloa faaaloalo, tu ma aga, savali, tautala, nofo, tu. Tupulaga e o le atunuu, o lea e faapenei mai mata o tupulaga o lea e fai mai i le atunuu ia outou. Outou nei ua outou ulufale i le Iunivesite o Samoa. Aisea? O le aoga maualuga nei i le atunuu. O i nei e tini uma mai ai le tausinioga, aoga faataitai, primary, secondary, kolisi, sau loa i nei, o outou la, o le fua vaaia mulimuli ae tou te le i savavali atu i taimi o fua vaaia o le tausinioga e tatau ona outou oo i ai. Peitai, ua vaaia i le taimi lenei le tulai mai o uiga e le tatau ona tutupu i totonu o le tatou Iunivesite, ma e le tatau ona toe tupu. Aisea? O le a fai ma faataitaiga leaga i nisi o alo ma fanau e le i taunuu mai i le nofoaga lenei. O le a le fua vaaia tou te mananatu i ai e fua atu ina ia fai ma faataitaiga o le lumanai? O le fua lea, ua outou tau i misa, ua manunua, ua ave i le falepuipui, ua tulai i tulaga e tupu ai le le fealofani o le tatou Iunivesite. Ua tulai ai loa tulaga e le mafai ona toe faaiuina outou taumafaiga. A o outou taumafaiga, o la e tapuai ma tatalo mai outou aiga, tatalo mai outou matua, tatalo mai outou nuu, tatalo mai outou itumalo, tatalo mai outou faifeau i outou faiva alofilima. Ae a faapea la ua e sau i inei amata loa ona sui lau sikaili, ona ou manatu lea, you don't belong here. A i ai se tama ma se teine manatu ifo, na te le faia le mea e finagalo i ai le Iunivesite, sili lou faamavae ma e foi loa e sue sau galuega ma e alu atu ai lava. E le faigofie le galuega a e o lo o taitaia le Iunivesite, faiaoga, ma latou uma o lo o taumafai i le aoaoina o outou. Tele itula o le aso, taimi uma, e le faigofie le galuega faafaiaoga. A o le a le mea lea e manaomia e le tatou Malo? O le tou iu faatasi, o le tou manuia faatasi, o le manuia foi lena o le tatou atunuu. Tausaga uma, tausaga uma e aumai le tupe a le Malo, lea foi e faavasega e le i lalo ifo o le $40 miliona o lo o tapena ai le Iunivesite ma tupe a le Malo e miliona ma miliona i tausaga uma e aumai, fai uma ai fale nei, totogi faiaoga, vaai uma mea eletise, vai ma le mau mea eseese. Alo ma fanau o le atunuu, o ananafi na tapena ai le nofoa lena e te nofo ai i le taimi lenei, mafaufau lelei. O ananafi na tapena ai le kapeta enaena lea, meamata lea. Na tapena ai faleaoga felesi lea tou te i ai i le taimi lenei. Aua ne i galo, o le galuega lena o tatou matua na fai. Ona fesili loa lea, o le a lau galuega e fai mo taeao i le isi tagata e le i sau i le Iunivesite? Tupulaga o Samoa, o le tuualalo lea a le tatou Malo. Matou nei, ua filifilia e le atunuu e tauave Samoa mo le lumanai. Na matou savavali uma mai le alafua lea tou te saofafai mai ai i le taeao lenei. Lau silasila i le Minisita o Aoga, Afioga ia Aiono, leva na pule i nei. Na aoaoina e le tatou Malo, qualify mai Iunivesite eseese, mo le a? Mo le lumanai. Ua a le taimi lenei? Lea ua Minisita o Aoga. E i ai le taimi o se isi o outou e tulai atu ai i le mea lea ou te tu ai e avea ma Palemia o le atunuu i le lumanai. Ia ailoga e i ai se isi o outou e Palemia i le tou ulalavale. O le a tou toe eva lea le mea lea na fai. O le aso lenei, o le aso o le timaiga mo outou le fanau. Sii i luga lima o tagata mai Savaii. Sii i luga, sii lautele i luga. Ia se vaai e tumu le Iunivesite ia outou. E sauni lea o le a fai le lala i Savaii tou te nofo i Savaii. Tou te omai i inei e fai amio faataulaga lea e tau fofo atu. E faaataata lafoga ae le manuia. E le matagofie le vaai mai a Iunivesite o le lalolagi, ua outou iloa i le taimi lenei. O le mea tupu i Samoa e tilotilo mai Auckland University, Victoria University, ma Iunivesite uma o le lalolagi, o a amio le Iunivesite a Samoa? E tou te mananao e alu le reputation lena a tatou. Sii mai luga o lima o le tagata e manao e alu le mea lena. Tatou pepelo tele. Le paia e o alo ma fanau i le aso lenei, e le itiiti le faataua a le tatou Malo mo outou. O outou o le lumanai o le tatou atunuu. Ae a tulai mai loa mea nei o vevesi ma fevaevaeaiga, e le taunuu le manatu faavae o le tatou Malo i outou manuia. O outou o tupulaga o lalovaoa. Toe faafoi lava i tua i le aiga, ia outou manatua. Ia outou manatua le aoaiga a outou matua. O lea ou te talitonu e i ai outou e le tuufaua outou. E aoai outou i le ao ma le po. Ae taunuu mai loa i inei, sui loa. O le a le mea e ala ai ona sui? Fia kama Apia fua sau mai Savaii. E mataga, e mataga. Ua pei outou o ni tagata le aoaoina, tulou lava le Iunivesite, a o latou ia na faatupuina le faalavelave lea, ia fai ma aoaoga le aso ia aua ne i toe tulai mai. Aua, aua ne i toe tulai mai. Aisea? E le manuia ai a outou taumafaiga mo le lumanai. Na ala na tou omai i inei, na tou omai tou te aooga ina ia manuia lo outou ola i le lumanai, ma ia manuia outou aiga ma manuia atu ai ma le tatou atunuu ma le tatou Malo. Ae a faapea e le faia, ua maimau atoa lou 4 lou 5 tausaga i inei. You fail. Ia e mafaufau i ai. Stay away from drugs. Stay away from alcohol. O le mau lena a le tatou Malo lea e alu i le taimi lenei. Se i uma ona e faauu fai lou toalua ona e saoloto lea. Upu lava ia faamatua lea e fai atu. Tou te fiu e fai le olaga pe a taunuu le faamoemoe o le tatou Malo ma outou matua. You have the whole world to enjoy pe a uma le mission lea na tou omai ai nei. A o se mea leaga le tuli atu i i, na alu atu lea i tai avatu la e tafaofao solo i tai maketi o ia. Avatu le faamalosi, tautuana le vaitau lenei. Social media, Ia outou silasila, ua vevesi le tatou atunuu. Felauaiga, aua o le mea lena lea e tupu ai nei le pesi, le pisa i tatou mea ia e fai. A o le faanaunautaiga mo tatou uma, ia outou alofagia le faamoemoe o le tatou Malo. Lea lava ua tuu mea uma ae matou omai. Avatu le upu mai taitai o le Malo e limataitaiina ai pe afai ua outou le usitai i le tou pule lea. Ia outou faaaloalo ma outou amanaia le au filifili le Malo e tauave le tatou Iunivesite. Faapea foi le paia o faiaoga ma latou uma, ia outou manatua, ave le faaaloalo i e ua tatau ai le faaaloalo. Ia, tautuana foi ma lau Afioga i le Tamaitai Pule, leaga e i ai foi lape o faiaoga. E foi na matou vaai atu i le isi taimi o i inei na maua atu ai foi fualaau faasaina i le isi faiaoga. Tautuana aua e mulimuli uma lava tamaiti i le mea lena, pe afai foi e le afua mai ia tatou le malupuipuia o itu ia e malu ai le itu o le pulega o le aoga. Tautuana, ua le laitiiti le faafitauli o fualaau faasaina i le atunuu. Le ala lea o le afio mai o le tatou Matagaluega o Leoleo, lea ua outou vaai, e le lelei mo le atunuu ma le lumanai aemaise outou tupulaga lalovaoa. Ua sasao faaafi ma sau faale-tuaoia tulaga o lo o momoli mai ai fualaau faasaina i le Pasefika, lea ua taunuu mai i totonu o le tatou atunuu. O lau faaoloolomaau lea ua saunoa le faifeau i le taeao lenei, tofu uma outou ma tapuaiga faale-Ekalesia, faamuamua le Atua i lou talitonuga e manuia ai lau aoga na e sau e fai. Faamuamua le Atua ina ia e talitonu na e sau nei aua se manuia o lou aiga, lou nuu ma lou itumalo ma lau ekalesia mo le lumanai. Ua matuai tulai le Malo, o le toatele o outou lea i inei ua totogi e fono faavae pili. O le a le mea lena? E le i maua muamua e tatou. O le tali atu lena a le Malo e fesoasoani i outou matua. A tutupu mai la faafitauli faapenei, ona iloa loa lea, e maumau le taimi e totogi ai pili ae le omai isi fai meavale i inei. Tautuana, e aoga mea tutupu e aoao ai tatou mo le lumanai. E le toe fia faalogo le Malo o toe i ai ni mea faapea e toe tutupu. Aua ne i toe i ai le mea lea o le fai kegi pe faiaoga pe a taunuu mai i le Iunivesite. O fea le. E le toe faia ni piitaga nanago i gā lea e tau fofo atu foi le misa soo i Penimakeke. A taunuu loa i inei, o outou uma o uso ma tuafafine faaleaoaoga a le Iunivesite Aoao o le tatou Malo. Paia ma le mamalu o lenei aso, e le uma le upu faamatua, upu faataitai e avatu ia te outou, ina ia outou faalogologo lelei aua e le toe i ai se isi taimi pei ona ou fai atu. O alofaaga molipo e avatu le upu sao e lelei ai outou, ma o lo o tapena e le tatou Malo mea uma mo le lelei o outou mo le lumanai. E le faia e le Malo se mea e faaleaga ai outou mo taitai mo le tatou atunuu mo le lumanai. Taatai lea ma se leo. Lau Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Iunivesite, lava le onosai. O a mea na tutupu, ia outou alofagia i latou na aafia. Ae tatau ona fai le aoaiga. A i ai loa se tamaitiiti e le usitai i faiga faavae ma le usitaia mea uma, fai le faaiuga. Faamalolo. Leaga e le manaomia tulaga na e lavevea ma aafia uma ai alo ma fanau a le tatou atunuu. Lea foi ua uma ona ou faatonuina le Matagaluega a Leoleo e aua le toe tuufaua nei tatou compound. E omai nei e fesoasoani mo lenei taimi, a o tau faamautu lau autou sikulati. Fai lelei tou au sikulati. Seiloga o le inuti a le mea la e fai e sikulati. Tulai le tulaga ina ia fai le fesoasoani mo faiaoga. Ta loa le taimi amata ulufale, fai le lotu, amata le vasega. Ia ma le mamalu o le tatou aso, o upu na, ou te le i sau e avatu se upu filemu, avatu sao le upu ina ia tau i outou fatu. Ina ia outou iloa ai, ou te le toe fia sau ou te tu faapea lauga atu se aso faapenei. Ou te sau e fia tu ou te lauga se graduation. Ae ou te le fia sau e tu aku faapenei e toe tauaoai outou. Alofa maia le Atua pulepule tetele. Vai sausauina uma outou uma o alo ma fanau o le atunuu, ina ia outou lagona le mafatiaga o i ai le Taitai o le Iunivesite, aemaise faiaoga i le tau faatonutonuina o tatou uma. Na matou foi ma le talitonuga, tatou te le toe feiloai i se aso faapenei. Tatou feiloai i aso fiafia e faamanatu ai lo outou tautiga, e ma tatou celebrate le faauuina o lea matafaioi ma lea manuia. A ia outou alofagia, la e tapuai mai outou aiga, outou matua, nuu, itumalo ma lau ekalesia ma le Malo. A uma atu nei na o le fail, na e alu atu lea ma ou lima, e na e toe foi lea o le amo ai te lua feiloai. Manuia, paia maualuga ua tatou faatasi i lenei aso i lau susuga i le Taitai o le Tauniga, aemaise lau Afioga i le Tamaitai Pule ma le Ofisa atoa o le tatou Iunivesite, faiaoga, aemaise le maave eseese o alo ma fanau uma a le tatou atunuu, ia outou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia.